Limbano rasyumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Imbiling tayo ni na bakay. Asyak ka nun ti makama. Usarik ka nun ti piksa. Tapno malapdak ti panagtroso ti tiraw. Sayang tagiti kayo ang mapukan. Kas bilin ni boss kakadwa. Itilaspot ti makalawas. Masapol nga tan may salog tayo at roso. Takaya. Ay, nagaling kita para guyo di titalian na itali ti mordong ti kayo. Agasintar kayo. Lapdan kayo. Masapol ang mapasardeng kayo. Masidigak kita yan. Ay gam iti tensyo. Sakpay ang matumbati kayo. Malapda ka. Partakan niyo dyan troso kakatwa. Magsagang laki tinimos troso. Amangan nyo at dapat kong surata yung kekwana. Ay, ulong. Apay ngayon nagtap mo ti Chenso. Tantani lang araw na may punga ti pukpukanam. Kilata na ito, boss. Amangan naman kasulinan mo no krudo. Hoy, sika. Umasitag ka iti yan ni Orang. Ituokot mo ti galon ti kasulina. Dahito ti paraking katirong. Sino tinampatukan niya ka? Boss, matagmat pa to. Oy, Sino ko ma? Awan ba't sa bali at tao? Taka yung sabat na taglilin na ako. Amagano di katatawan, boss. dahita. Anya di katatawan. Agpipin na ba, soldan? Ni ina bakit? Sulati titakin kapanan. Sawaran niya Tikas to'y naglaulaw. mapaspasan. Amangan naglamlamang di ka, boss. Nakapanaw matgaya man ni Rode asanag. Anya ti nagsaritaan da kan Samara. Jakmad ambo. Pinanawak mo't iday tayon. Oh, papanam ka day tain barikas mo man tabo ng baon. Indak man pumukan iti bayog iti bariker. Ang indak pailang iti bangkag. Ayun kayam, kumusta ka tan ni Kumar? Awan samot ar-aramidin ay bangkag. Awan mo't kit diti imbilin ko kinkwana. Amangan no, inarado na ti nagburasan ti mais. Ay, sumurtak laangan kan kalakay. Amagan no adamot masarimot mo't anatan ijay. Sige, may kangarudan. Panawan talangan ni Samara. Nuwan. Ay, Kaslay ti sango ti balay ti nagsardangan day jay lugan ah. ay, dagiti pasurot man ngatan ni Crisantay. Wanda ni Crisantay amismaw. Oh, naimbaga bigat yo mapitong. Papanan nyo kadi, kana na siya nang. Nakabarikas kayo matitibunan. Inak ko mapumukan iti bayog di tabariker. Mapanak pa iti bangkag. Sumurot ka no ni Syanang. Adda ka din ko marije bangkag? Ay, adalakit ni ijay ah. Iti kalapa umot ti kayat na pagyanan. Mabalin ko nga ro ti dumanon, mapitong. Nana siya nang. Sige lata barok, dumanon ka. Umuna ka lata nga rodet pitong. Sumarono aktukin ka ije bangka. Inakla ibagakan sa mara nga dani Crisante. Sige nga Rod Barok. Panawan kayon kan Syanang. Agan nanad kayo ti dalan nyo, tata. Magmag na kayo kadilaan. Ewan Barok. Oray tasan ba't oray nga adayaw. Ay, Sige. Umay kang arudan, Crisante. Nakapimpintas sa gundaway. Nakatatap ni Samara. Ipatong palkon, tikal kalaingan na. Kabayatan.
ako maribuso dagiti daduma kakadwan iti Rom. Amang sapsapon itatapon da ngaglembeng akabusor da. Ilembeng ko dagiti makina apagpukpukan da iti kayo. Saan kami pinagandar ti Chenso? Ituloy yung abogado tayo na. Kasano itana? Apay adag parang ni napakad. Amok nga talaan iti asidag. Asan tayo kanipos kay Santa dito? Aday ta. 5 at chinso tinilembeng ko. Nimbaglangan. Tapagkimat ti panagkaraw ko. Kensandak anak kita. Mga kabusor. Santay, boss. Ang mga doon nakatayo na. Takot dapat lagayam. Ama. Yung mga klimas na. Di yung lang at kawitan. Mulog lang kayo. Sige. Ituloy yung asawaran ng lawlaw. Kita kayo at ang nita. Tulungan ni Urong. Sakpaya makaasidag dagi jayatan luha kadwan iti Rom. May lembeng ko pa dagi daduma at chinso. Anya da dyan? Sabi nga may boss. Kasla. May manas boss nga akin. Nagsampay niya gangin. Aday da. Payak niya langin na May itinapiksa. paknikon di daduma pa ya chinso. Matulitan dahil tatak na kaya. Pupukanan niyo. Masidag ako ni dayan ni Orong. Yay, kaya Nasaan kayo amalapdan? Lading itek da ito'y amapasamak kada kayo. Awan matgayam ni Kumar dito'y kalapaw na. Napanandangat lah. Ang mga nun nakadaanon manan iti kadamortisan iti daya. Ket napandakinita ti dakkel abunton akon kunada. Nga apon dagiti ansisate ken kaibaan. Pitog, Ay, si maruno ka madlagayam adago sanang. Waray nagbati ka kumalatan ijay palay. Saan mo kumaapinanawan ni Samara? Ang mga noon niya ti mapanunot nga aramidan ni Crisante ken kuana. saan nga nagpayag ni Crisante? Nasakit ka nung kami ti ulo ni Samara. Nasakit ti ulo na. Ewan daw, nagpambarlaan. Saan na nagpambarti ko na, dahil ilutin na mo ti pispis na. Naimbag, tadarat na tayo iduldulin ko nga itaptapal ko itimuging ko, kinititiltil ko, nagsakit yung ulok. Sunat inted ka. Awan mat ni Kumar. Dahil nga ro, di pa kasi dawak sanang. Ang mga kitino at napanan na. Abangan doon dapat si Buruta daan na pan nagpalsiit. Arakan kat, dagiti tumatayab, dagiti kayo agbunga di tadaya. Ay, wagkat nga taa. Pati ubengkat magustuhan dati agpalsiit iti tumatayab. Uray butbut ngayon dagiti naganak kadakwada nga amagan no maranaan da dagiti maligno iti poon ti balite. Ay, awan lata. Panawon ka pa nga ron. Inakitaan no da maalak anatan dita. Naimbag lang ang maabraw. Talaga napintas ni Samara. Pag mauyungan naglaunay. Napintas mo't ni Roda. Angam sa bali ni Samara. Sayang laang. Tapagbiit ti panakisarita na kanya. Nasakit ka no ti ulo na. Jak amon og pampambarlaan. Nakapimpintas ko maagundaway. Naira na anapanda ama pitong kanana siya ng itibangkag. Awan ti agbambantay dito'y Kate. Napananda nga ta. Malagip ko dati ron. Ang mga numadaman ti panagpukpukan da iti kayo. Ada ka kaya man kasante? Rodea. Nakiktot ka? Nakakita ka niya? Jaknam naman nga da ka.
Awan tao na bati di tarwar. Naibagada ko matikadam. Nasda awak nga ruot, tasabali man dagiti tao manang pastrak kanyak. Narawamak ngamin ang makakit-kita kinitirong. Awan dati ron. Pinarbangon dati si mga ti bantay. Nasapa nagkuyog taanapan iti bantay, Crisante. Ngam saan mo anay baga kanyak? Di ako nalaglagit pa eh. Ad dati pan nakaibiyahe ni Roda ti pampanonotan. Nalagip mo na hindi ko nakkan ka? Kaya't ko ti makapanidya bantay. Anya? Oh, apay anas daw ka. Akwa, kunakmat ken ka. Natuok ti dalan nga agpabantay. Ken, iti dahita kinapintas mo? Anya ko mati pa kay naigan, ti kinapintas ko. Awan ka di planom, amang surot ka datiro. Sumurot ako ma. Pakamuan kan tulat ta. No talaga akayat mo ti mapan iti bantay. Adu upay ngamin tinasken nga si kaswa. Nakasiri ka kung itayan ni Orong. Talo ti mang tulong kan kwa na. Buy-buyaan mo't itahan ni Tirong. Masiklan na pa naman. Sige. Oh, Papate, Norong. Paminsan tayo. Ngay Chenso. Kalpasan na alis ko ang tinuman ko. Kahit kumakamang ang magpagalitin kita. Kahit akang kita manggoy-goyo di titali. Agasintar kayo. Kelat na nagangin iti napigsa. Orong, lumagtukan. Mabalan! Natupakan ni Orong kada. Napit-pit. Kasimat ni Orong. Kasimat ni Orong. Sus apa? Ay, sus. Nagkasapsap. Apit ang lagag ni Orong itay. Apartakan na tinumagto. Ano, apay matalang turong iti pagtupakat ti kayo. Kasta ti pagtungpalan dagiti managdakdakas. Hoy! Ituloy mo lang tag merienda Rodea. Sung batak lang ti umawawag. Sige lang, Crisante. Hello. Oh, da kayo gayam. Simmangatan itay parbangon dagiti tao ka nagtroso iti bantay sim minoblan. Kalpasan ti makalawas. At danton may salog da troso. Uray, tamabalinan ti kalsada apag nandag iti truck nga agkarga iti troso. O sige. Syakton ti mangawag kada kayo. Bye. Sabali lang ti negosyante niya. Ti kabarbaro asukik day Jairo Dea. Ada kayam nangagkoy ti radyo. Ada ka noon, nasarakad da abang ka, ti may sa akwarto, ti balay na. Negosyante ka no. Mr. Antonio, tinagan na. Ni Mr. Antonio. Among gaya? Awan ti negosyante asaan kong amam mo Rodea. Jak pa'y gayam na sangot tinapan ng kita. Antay ta! Nachenso matlangan titakilapon ti kayo. Ita, agpwersa kayo na imbag. Iduron nyo titakilar kayo. Tapno maalot-ot ti bangkay ni Urong. Total, naputo din. Nalaganan dita. Agpigsa kayo! Nakita dagaya man ti bangkay ni Mr. Antonio. Jakmat ngamin agdangdangag iti radyo. Kung gunana. Naktuman kit di sarungkaran. No saan nak kumakinalaban. Adayo anapasamak ken kuan dayjay. Saan mat nga tanga agatap ni Rodea.
Asyak ti utak ti pan nakapapatay ni Mr. Antonio. Kanin pasigurado ni Tirong. Anadalos ti panangipaknida kini Mr. Antonio. Nagkapuak iti sa bali a planeta. Nga masyanak iti langati maysa kadagiti tao ni Crisante. Wenno, gapo kadi taglanglanga ako na tao. Iso ang makarikna kiti kastoy. Malaksit kini orong. Doapay akadwan ni Tirong tanggangapit ti biyak na. Sanda pulos ang makagaraw. Saan kayo nga kulang-lang dita? Ituloy yun ditang trabaho. Sa pangilangan itong bigat nga ikalit ipangkay ni Muro. Wala ito pagkilat na nito tiras. Anya? Boss, napukaw na kitin sume. Anya! Naduktalan dan ti panakapukaw dagiti chinsoda. Tumag namin. Anya pa nga rin tipagpukan nyo. Nung napukaw na kitin chenso. Ni ina pagkat iso tinagkarikig. Kunak tupay nga dalangit si Dag. Sika pagkat. San nala akayatag para. Di agpakita kanya. Sika lagi titin ang ilamang katakitin chenso. Ilan mo! Intapwa ko, hindi the rest, nagiti chenso. No kayat yaw, dampot kayo, hindi the rest. Anya? Sika bro ha! Saan na kami apagkalagwalagwan? Saan kami maoyong atong pagkitiras? No kaya't mo si kanto tumpag, tayo na magagal. Daw kayo, inot na balbos, tirong. Siyak tinang ilimbang kadagiti chinso. Nakibiyangan nga ta ni ina bakat. Katpudnong intapak na iti tiraas. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ada kayo gayam ang tatang, nanang. Ado pa'y mutlagayam ti maalayo habunga dagiti natang ijibang kaga. Kimuyo ga, kinitatang mo ang nagsarimot mo, kat da ito iban ti ikabakam ko asidatayaw. Alis tumat lang ay luto day tananang. Siya kung tigluto. Ada pa'y lagayam na ganus abunga ti mais. Naimas ang malaok day tananang. Hey, kunak man no nasakit ti ulom sa Mara. Bueno, nagpambarkalaan, tadi mo kayat asangwal ni Crisantay. Talaga ang nagsakit ti ulok itay tatang. Mala, siya kung timangipan ka dagito iti kusina. Taimuri akon. Bumayag-bayag. Umadado ti maamwak may panggap kini Crisante. Nadlang ko ang nagigtutiday. Imbagak ti panakangag ko iti radyo ti panakatutan dahil ti bangkay ni Mr. Antonio. Amo kadaga sa tao. Nung mausar kunto ni Crisante. Nga masapol ang masaragak ni Kumar. Diyak pa'y lang amin na ruangan ka ni Samara no nakita na ni Kumar. Kasan amay baga ani Kumar tayo. Oray inusan ti puno anagan na. Kas kanyak nga ta aglanglangan at tao. Kapuskulan tiro o tinangilong mga kadagiti chinso. Apay ng baga ni inapakat. Ngayon tapok na titiraas dagiti chinso. Adamot dito'y dagiti chinso. Kumar!
Kaslaan na pagkasidsidda awam launay. Ina, Mamati ka kadengin tapwa ko iti deras. Dagiti pagpukan na iti truso. Ina, napnapanan nyo. Sanak nga'y madayaw, kumar. No kasta nakita iti napasama kini Orong. Nakakaasiman. Gapaw, iti kinaranggas ni Crisante. Ken, iti kinaagom na iti kwarta. Sana bali nga inot nga damatay kadakuada. Nasapulan niyo. Manggagmaw, Krisante ka na tayo. Wanina. makumikumda. At natao. Nataya ka lalaki ka may sa bakit. Ina, nakita datan. Amangan numalasindak. Kumpit ka kanya, kumar. Itan! Anya nga ta tinaduktalan da nakatayan ni Mr. Antonio. Ni Rodea pa ilang tinagamwag. Anya ko matipakariribukat. Uray maduktalan da na iranta. Ti pan nakapapatay ni Mr. Antonio. Awan maalad ang nga ebidensya. Asyak ti akin mandar. Iti pan nakapapatay na. Nakasidagan dati rong itayan tayo na. Kastaon ay panagtalangkyaw da. Saan data makita, kumar? Kanuray ang sarsarita ta. Saan data amanggag? Matantila lang ikan tibakat. Nakita tayo tayo. Abot tinong. Kapag limang lalaki niya dagos. Ang sawar kayo. Ang mga natay dyan, lalaki ito ng ilambang katagiti Jenso. Kaya ito dyan lalaki. Patayin niyo dagos. Awan matanda kiti Jinso iti karuotan na ng ilang mga. Ina, napananda kiti Jinso. Ay! Si Kapro ha! Nanggagdati panaggarikik yo, Ina. Awanan, dagiti pagpukan yo, kadagiti kayaw. Pinagpukaw ko! Agawid kayo langin! Na kami! Saan naman kagatwa? Ituloy tayo sa pulan na kiti Jenso. Saan na mabalin na gawin tayo iti patad? Patayan na tayo lakit ni boss! Ina, anya ti sumarunong aramidan tayo. Bayan talang idangag sawar, kumar. Panawan tayo dan. Adan tuaramidek. Kadakwada. Inton madam-dama. Napanan nga tangagpaiso ni Manong Komar. Malagip ko lang nga rin tinaibagak kaninanang iti. No kasarsaritak ni Manong Komar. Awan matikarkar na madlaw ko kankwana. Ay, anya nga tanong. Inakitaan iti bangka. Agpakada akmutlaan kadatatang kinanang. Katsak ibagbaga na ijay bangkag ti papanan. Angam, apay nga minamasit na anak ka ni Manong Komar. Musa dino ti kayat na papanan. Awan maramid mi. Padad sakit na unag apampanunutab, anak ko. Nang, Ni Kati Kumar. sana nang. Awan mo't gapo na panunutot ni Manong Komar. Ngamda kami kan tatang mo ti mariribukan. Nung sa dino kat tinaturturong na Ang mga no adakit-dakasan na pasamak naan. Iti dayja akin nadakkel ti bagina nanang. Kabailan na ti mang salaknib iti bagpagina. Ken asino kumamot nga iti mang dangran ken kuana no kas pangarigan. Nasaya at matkit di dagiti tao diti lugar tayo. Ang kasanon numaranaan na dati rom ken dagiti kakadwana. Wanya
Paiso nanang. Kasano nga rudan? Hanggang sapay ko tawad da ka sa mapasabak kan kuana. Sapay ko matakas tangag paiso nanang. Anya ka di day pampanunutan nyo maipanggap kan Kumar, siya nang. Lalaki day jay. Saan kayo ang madanagan kan kuana? Amangan nga rood no may sarsarak. Kas kuman numaranaan dagiti pasurod na krisante. Kat anya katidakas nga ramidan da kan kuana. Sapay kumata saan Awan madpay nadamag ko adin ang randa tiraw. Tiyak man nadamag nga agpaiso kan Kumar. No saan pa'y nga ininggaan ni Crisantay. Saan mo ka di amapan kitaan ni Kumar idi bangkag? Inton bigat laangan. Masadod akon nga agsublay idi bangkag. At apa ka nagpambarlaan kanya kiti bigat? Ammo kon ti aramidag. Innagtupasyaran inton madamdama. Kat amot no anya ti kasasaad na. Kun gayam, saan to nga tama amuan ni Rodea ngar armak ni Samara? Ken, anya talaga ti panggat na. Kasano ti kabayag ti panagyan na pa'y dito Itay pa'y laamagmag na tayo ina. San kayo katipay anabannog? Kati ka, Kumar. Nabannog ka din. Saan pa'y? Ngayon papanan tayo ka di. Nakaadayo tayo ti kunak. Di ka madanagan, Kumar. Saan tamay awawan? Kaya't kulang nga ipakitakin ka ti pakabuklan ti bantay si Minublan. Nakalawlawa. Natatayag dagiti kayo. Kastamad itiro. Kaya't adadaulan dagiti na agom iti kwarta akas ken ni Crisante. Kasla saan tayo amalapdan ti kahit nga ramidan ni Crisante. Ken oray dagiti agturay. Adan tumutlat ta pagpatinggaan da, Kumar. At ta pagpatinggaan ti kinadakis da. Ket datirong? Ken dagiti lemeng ko at Jenso? Urayan niya ti araramidan da. Saan da masarakan dagiti Jenso ngayon lemeng mau. Ina? Ala, subliadan tayo da intun madamdama. Ina. Uwan kayam. Naruktalan lakit din da Samara di kawan ko. Anya nga dati pampanunutan da, may panggap kanya. Nabannog akong kakatwa. Agi na tayo pelang. Ituloy tayo timang sapul katagiti Jenso intun madamdama. Awan, Busterong. No saan kayo kumamulang lang. Di nyo lang adlawan nga at tanangala. Nayawawan tayo sa madan, Busterong. Ha? Sa din mga agpaison tayo ito'y nadanon tayo. Sansil mo tayo sa madan. Anya na sansil mo. Hoy tayo pala makasiksikarelyo. Mayaw awan kami sa amin nga agpaison. Ito'y tinang panawan ta ka dati rong itahay na. Awan damatan. Ina? Sigurado anayaw awan dalakit di dagijay. Nasan silmuda. San silmo? Adok, tisan mo amawata na mapaspasamak dito'y bantay. Anarigat nga'y lawlawag, Kumar.
No saan nga ganaan na tirong amangan no maikaran kunda amin iti deras. Kasi daman. Nangag ko man day takin ka, Kumar. Wan, kasi da. Ngambasol da. Para aramat da iti kinadakis ni Crisantay. Awan, ti pagpilian da. Masapol, ngagpiyag da. Adagami baga kada kayo ina. Ang mga nun amuanan da sa mara ti kaawan ko di kalabaw. Kaya't mo ka diya makita. Kan makasarita ni Samara. Uwan ngam kasano. Uray kahat ko. Adda pan nakabalin ko. Ngam jak kabaalan ti kalat-latan ngagparang kini Samara. No saan mo akabalan? Siya, timang ipamuspusan, Kumar. Ina? Siya, timakamoy ti dayta, Kumar. Agkalma kalaeng. Crisante, si Kamot Gayam, dumadon ka Agyamanak na siya nan. Kumusta ni Samara? Ay, ada iti kwarto na, itay nakainaw si Mrek Adagos ijay. Inak iba ka ang adda ka. Ay, Crisantay, adda ka. Naimbaga Rebiyo, Ama Pitong. Adan sakit di papanan nyo? Ay, naku mga rod kasarita ni Tasyaw. Adda basit pagtungtungan bay. Ay, pambaran mi amang raman iti leben na abasay. Ay, kasarsaritan pa lang nga ron di Crisante Pitong. Ah. Inak iba ka kini Samara nga adda. Mapankalatan, Ama Pitong. Ang mga numarabyang kaunay. Nana siya nang. Saan mo't siguro ang mabayag? Ti panangayabyo ken Samara. Naimbaga Rabiim, Samara. Nasingag samad ng tipan naturog mo. Nakaita kita yan ngam. Sanak pa yan nakaturog. Oh, nasakit ka di pa lang ti ulong? Kasi ti Diyos, saan mo tan? Pasensya ka na. Sanak ang makasarita iti mabayag. Gapu iti panagsakit ti ulo. Awan na nyaman na. Maawatan ka, Samara. Anya nga rin nyagas mo iti sakit ti ulong. Napan ka kuman nagpa-doktor? Adayo ti ayan ti doktor ako na mapagpaagasan. Nakiusarak laangan iti agas ni Nana nga itapal-tapal na iti pispis na dayta agsakit ti ulo na. No anya ti kunam, kuyugan ka iti doktor inton bigat. Sanan, agyaman aklan. Samara, ay ayatan ka unay. Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamak ka. Manong Crisante, sakit laang ti ulo dayjay. Kat saan mo ta nagbayag? Silsilang manat ti barukong ko. Kat nagungog ti lapayag ko. Kasla damayat ang makisarita kanya. Ni nga ta ari sa Koreas. Saan ko ang kayat akasarita? Kaguhak. Naglima sa kapimanaw iti pagarian ni. Tadinak pinalubusan. Dandaniak na isakmak. Saan ngagsubli iti planeta mi. Aging ka iti jak makita ni Kumar. Masapol ang kaduwak ngagsubli iti pagarian mi. Kasanon, no nang ibaon iti mangsapol kanya. Kat makadanon da dito'y lubong. Saan amabalin, amapitpit ta? Awan mo't ni Kumar iti kalapaw na.
Manipod iti kalman. Sana nagpakpakita ka da tatang. Sana nagsubsubli. Napanan na nga ta. Wala, amang ano adamot tanda ka sa napasamak ken ko ana. Adasag man na pukawan, baring adalaang iti asideg. Manong Komar! Manong Komar! Sa dino tayan mo? Manong Komar! Sumungbat ka kuma! Ha? Andi ti... Nangisit na paswa. Kasla sumsumgat na kiti mata na. Nakaman iti dakkel at tabako kan. Nagatitugan ti dila na. Asit kan ako nadarupan. Manong Komar! Arayatan na kuma! Hoy! Sika nang isi ta Parswa. San mo atang ran ni Samara? Siyak isang mong. Kasla sana nga igingginat ti panang tanog kan kuana ni Manong Komar. Darupan na tanog! Hoy! Sika nang isi ta Parswa. San mo atang ran ni Samara? Siyak isang mong. Manong Komar! Agtaray kan mo madayo Samara. Siya kunti makamoy tinangisi ta Parswa. Diyos ko, linakla ka tinangisi na parso abi nagkati ko man. Ti Rosario, nakaukuri tinangit ko. Demonyo ka! Ibatam ni Manong Komar! Ibatam! Tinangisi ta parso. Ito nagpukaw. Manong Komar! Nasaktan ka kadi? Saan Samara? Awanan yaman na. Agyaman na kiti panang isalakan mo kanya. Imbis ko maasyak, timang isalakan kin ka. Nakabutbuteng da dya, Parswa. Kinabuteng na matikro sa nakabitin iti Rosario. Ang nakaukur iti tanggad ko. Nagsapa kang aminan ng imay diti bangkag. Kwa Manong. Isa nakakanong amin na nakita ni tatang iti kalapaw mo. Di kamot imay iji balay ngamin. Sa itay imayak, awan kay iti kalapaw mo. Adalang napatag anapanak, Samara. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Na yung baglangan. Tada dagiti bunga dagiti kayo apa magpadme. Ang sampay lang dagiti bunga ti buknay. Surot! Adawatan nagmanditakan ka nam. Damat ka kanam dita. Boss! Boss! Tumabisin ako ta. Sino kumatisan na mabisin? Salpag kayo. No saan aga po iti kinamulang lang yo. Saan agas to'y tinapagtang tayo? Matamtamalaan! Sa pulan tayo titalan nga agturong iti pagpukpukanan tayo gadagiti kayo. Talagada sa silbo tayo, boss. Nabunbudan. Sarot! Mangparnoy ka iti apoy. Hindi ka mangala iti kayo. Wano kawayan na nagango. Ay, mapanak man ijay talon. Ay, ni Samara mo't da ito'y sumungad. Nagapon na nga ta nakasapsapa. Kasla na bambandaw. Tatang! Yanang! Nagapwam. Ay, naggapwam. Iji bangkag. Kahit, nakiitam ka din ni Komar. Wen tatang. Napan ka no, nagpalsiit iti tumatayab iti kalman. Ay, kunak to pa'y kahit. Sige, panawan kayo pa'y kananang mao Samara. Inakman sa rungkaran, jay talaw na. Ano tay tsaya na napasama? Agkinkin tayo agak pailaang ang makalagip iti amin. Kasla.
Tagainap ko dahil dyan ang isita parswa. Nakitak mo't ni Manong Komar. Nakasaritak pa'y. Kada ka mismo, di bangkag. Ay, yakla na lagay. Siguro ta kumalangan kang tatang mo. Inak man agala ka dagiti balangag, kaya't mo ti sumuraw. Nang dakayulatan. Nabanugak namin. Kuray ka ban. Anyak nakabanugam aya. Ay, kuha na nang nabanugak ka nagnag na. Ala, uray ta nakita ka nakasarita mo to ni Kumar ako na. Sige, panawan ka pa'y nga rod. Unang, agan-anad kayo iti pannagnayo ha? Awan matrusaryo iti tengad ko. Nagtagtagay na pagkadilaan. Ada ako iti bangkag itay. Nakasaritak ni Manong Komar. Ano dito yan na kinatatatlag? No istorya at kadatatang kananang nakakita ak iti kapre. Sigurado, saan dalakit di amamati? Bigat kaya man. Nakasingisingan tinit. Agda kayam diti bakir. Diam mo, agda kiti kalapaw ko. Nagsarsarita kami kan samaray ti bangkag. Kan adda kinarangit ko nang isita parswa. Amang dangran kumaking ko na. Kumar, Oh, nakariing kagaya bay. Naimasam sakit di tinaturog. Kumusta? Titagtagainap mo. ina? Amuyo ang nagtagtagay na pa? Anya ka di tinatagtagainap mo, Kumar. Adda kampay iti bangkag. Nangag ko ti panagpukpukaw ni Samara. Imasidagak iti makangagak iti umura. May saan natayag ka nang isit aparswa ti mangdangran ko makingkwana. Anya? Kasla sumsumgad dakiti nakalablab baga ang mata na. Nakatidog pa iti dila na. May sa kapre, timangdangran kumakan ni Samara. Anya, tinaramid mo? Kinarangit ko. Nagamatan nak sa intagay nak. Ngam nagbutang din ang isit aparswa. Idin sarang ni Samara ti Cruz ti Rosario. Ang nakaukor kengkwana. Nagpasyar, ti karkarmam, Kumar. Ha? Amagan, no natagtagainip naka ni Samara. Karkarma. Ngam saan nakatao? Kabayatan ti kaadam dito'y lubong. May ka ataw. Kanamin anaparswa. Katada kararuana. Ha? Uray dagiti pusa. Aso. Ulag. Ha? Kabalyo. Habi na nabiyag. Ay, kasta ka di, ina? Sana na day ti panunod. Anya ti aramidin tawitan. Agsagana ka. Agsublitan. Itinangilambangam kadagiti chinso. Kumusta nga tanda ti Rong? Nayaw awan dalakit ti dagiday. Numasurutan da ti dalanda. Kat masarakan da dagiti inlamang mo at chinso. Ituloy damanan ti agpukan kadagiti kayo. Ngam! Kita nuan niya ti aramiden da. Iti da ito anapanunot ko. Os, saan ka nga iti dahi apasat tinagkapan tayo iti kalman? Iso kakadwa.
nasurutan tayo matlangan ti dalan tayo. Uray ti San Silmo kat saan na tayo akabanan. Ngam at naparikot tayo kagadwa. Masapula masaragan tayo dagiti Jenso. Unay mat ngamen ti ginamulang lang iyo. Ay, dadakkelan dagiti bunubawn. Mabalin akalpasan ti nasurok pay ang makalawas. Mabalinton nga iraep dagitaw. Hangam nabayagan na di nagtudaw. Uray apagbiit la kumati pa nagtudo na. Basta napigsalakit day. Day, nakadadakkel mo't gaya mo dagita bunubawn. Dandanin mabalin nga iraap. Sanag. Ada kabit gayam dito'y talaw na. Sinaruno ka laeng. Napanak na gala iti balangag. Naimbag lang nga ilaok iti pinablad nga utong uno balatong. Ay, kasta ka day. Mayat madagita na alam a balangag. Inta di talungaw ta agala ta iti bisukol kinledag. Uray ta adaw ti mula tayo abaranew. Apagpabanglaw. Ay gayam. Tiyakmat na lagi ipag. Nabayagan na saan tayo ang nagsida iti bisukol. Ang mabait laang. Kuyog mo kumaani sa mara. Imbatim ang may sa. Ay pinanawak ta nabanog ka no. Nabanog ka no nagnag na nagapo iti bangkag. Mas daawak iti anak mo. Nagsapa anapan iti bangkag. Ay madanagan sa launay adi na makita ni Kumar. Santi lang, tidamsahan iti lugan na. Nagbati dagiti talo kadwa na. Anya nga ta, may naibaga kanya. Rodea. Naimbag abigat mo. Napakadaam sa ti idadatang may kadagiti kakadwak. Anya ka titi may paay ko kan ka, Crisante. Dumanan ka. Kaya't ka kung mga awisan. Kaduan na kamangkita iti bangkay ni Mr. Antonio. Apag isulaunay ti kaadam, Crisante. Kadipigos ko laan. Sukataklaan ti pagananay ko. Agtugaw ka. Oray, napiin. Sige. Si imot man, dahito la, Crisante. Bagnanak ni Crisante. Ingam, dumtun to ti altar. Agpalin ka nga adipon ko. Katnoy na ti pagayata. Isu, itong pana. Ina, nakasublin da tirong. Kat nakita dan, dagitin lemang ko apagpukan da iti kayo. Mayam lang ida, Kumar. Iputan ta, ti aramidan da. Ken, padanam ti sumaruno ama pasamat. Anya ti kaya ti asawa nina. Kamahod yan ang nagagatwa. Napirukan tayo matlangan dagiti Jenso. Makapukan tayo matlangan. Kay tati pa nagkunayo. Nagpidtot kayo. Kanya pa natururayan nyo. Alain nyo dagiti Jenso. Talaga mo lang kayo. Baybayan nyo lang din sa buwa. Baybayan nyo. Sigay! Da kayo atinso! Tumayab kayo! Tayab! Tumitayapan dagiti Jenso. Ano ito, pinadatatla. Tumay tayo dagiti Jenso. Kaslasan na nakapapate. Sigay! Da kayo atinso! Tumayab kayo! Ang puligos kayo nga pagkano! Ti ayop a bruha bakit? Pagkay ayaman na kami kitin. Hoy! Siga bruha bakit? Kasla alipugpog na kitin Jenso nga agpulpuligos.
Amo, dito tayo! Ay, di akin! Agamin ka! Hindi na pinsahan! Diyan dumato na tayo naging Jenso! Ano tayo? Sana po na ito eh! Agtaray tayo ka ito! Patayon ko! Agtaray daw! Agad-agad tayo naging Jenso! Kagadwa! Aglambang tayo iti sirok na kititanak ka na kayo! Okay, ulo! Anya de jay akin natatdatlag. Nagtayab dagiti Chinso. Sa kalpasan na. Di marop katatirong. Kastao na butang daan naglamang kadagiti narokbos akaya. Talaga ang nabilag ni ina. Ngam kalpasan da ito'y. Anya ti sumaruno ang mapasamak. Kat ni ina sa tino tena at nakadilain iti abay ko. Kaslamat maturog lang ti bangkay ni Mr. Anton. Awan lakit di ti panagatap dagiti pulis. Anairanta ti pan nakapapatay na. Manong ang makakita iti bangkay, Crisante. Ito lang manan. Oh, saan ka kadi amabutan? Kita am ti bangkay ni Mr. Antonio. Kaslamat maturog laan. Ito lang nga dyan kinabutang ti makakita iti bangkay, Crisante. Oh, mapantapay lagtugaw. Madamdaman nga gawit na. No, saan ka lakit di agumanat? Awan maglati papanak. No kaano ang kayat mong agawit ta? Orayan ka. Malaksi, no dapay sa bali apapanam. Awan ti papanak. Kalpasan da ito eh. Agawid ako. San mo't gayam abalang tinalayo di tartano nanang? Nagadun kan, nagdatak ka na bisukul dayta? Naimas lakit ding iluto nanang. Ngam inton malampay laan nga maabraw daytoy. Yupel ko pala iti danom. Do maikat dagiti pitak. Anya ka ditikan ka ng tibisukul nanang? Uy katruot So nadalos, may paunag dagito, masid sila. Kasta gayam. Kasta gayam, tila nga ti tao namatay. Tinalpaliiw ko itay ni Crisante. Numapasak nila ko mati pampanunutan na. Nga, papanan na, ajak tumat lang madugtalan. Nitirong kaya. Amo kong teramida. At lumapagpunok tilo ko. Kas inkarik kada kayo. Hintun lawas na. Adan may salog at troso. Pinapudno na. Planok ti mapanidya bantay. Mabalin. Hintun sumarunong aldaw. Sumurtak yan ni Crisante. Mawag mananday di alakay. Kapilitan na mapanak niya bantay si Minuplan. Crisante, mabalin ti sumurot? Sigurado ka? Akayat mo talaga ti sumurot, Rodea? Hindi pa ilang nga ibagbagat kan ka. Saan ka di? Kaya't ko ang makita ti kung kunam abantay si Minuplan. Nalawa abantay dayjay. Aging gatalaan ka dagiti kakaykaywan apagpukpukanan datirong. Agsagana ka nga rod. Kaano ka diti ipabanta, Crisante? Inton sumarunong aldaw. Sa paan tati agrubat, tapno sana napudot.
Dandani kagudwa aldaw at arayan ti truck aging ga iti bantay. Trak kadilaang ti mabali na pagluganan ta. Adalugan ko ang mabalin nga isangat iti bantay. Dahil ito lang ti pagluganan ta. Mangisagana ka iti arwatem. Agbayag ta ka di ijay, Crisante. Dua no talungal daw laan. Malaksid no makaawid kan. Saan ta makapagbayag una ijay? Tado tinapatag nga si kaswat. Sige nga ron. Ang anusam lang ti pagidan ijay. Nang bangon datirong iti bank house apagyananda. Mabalin kun to ti agparamid iti bukod mo apagyanan no kayat mo. Talaga anay sang-sangayan nagkankaniya, Crisante. Siyempre, kasingin na ka ni Roda. Kababain mat, no saan ka nga si kaswan anaimbag. Ken di mo liplipatan ti mangitugot iti bado. Nga tidog ti manggas na. Saan narod anarwa mga suot iti atidog ti mangkas na, Crisante. Kita man dagiti badog. Awan ka diti jacket mo. Sige, sana bale. Sakton ti makam mo amang itugot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nudwa, wano talungal daw kami di bantay. Sa agpaarami da kadatirong iti bankhouse mikan ni Rodea. Awan ti dakas na. No saan amay sabsabali. Ngam kayat kukuma nga ipamaysa ni Samara. Unggayang. Sarong karakto man ni Samara inton rabi. Mabayag to asaan ko ang mapasyal. Itaypay asimpok datirong iti kakaykaywan ina. Mabuting dalang. Adagiti pagpukan na iti kayo ti mangungaw kadakwada. Nasdawa kiti nakita. Timayab dagijay. Intayok idati alipugbog. Sa di kwan, kasla danakam danang kamat kadatrong. Kaya't mo ka di mat, amaadaan kay tikas jay apan nakabalin. Ada bukod ko apan nakabalin, ina. Ti kinapigsa, ken kabalak ti aggunay, akas iti alipugbog. Kumar, pagtipunan tati kinabilag ta, amang parmet iti kinadakas. Wanina, ngem kalpasan ti inaramid mo. Mabuting nga tanda tirong. No nailasagan ti may sa tao, kikinadakis na. Alisto ang makalipat. Ngam, adan tulatal daw, apag patingganda, kumar. Ni, ada kalagad iti sirok ti mangga amanangad taangad. Saan pa yung agsabong na kita? Ayun anya pa'y laabulan. Mabayag pa yung agsabong. Tilang mayo anay boss, ti bunga, ti panagdarundun na. Nakasinsin aw ti tangatang. Mabayag sa manan, sakbay nga agtudaw. Ay, di mo laam mo, Pitong. Kas kadag iti nagsasaro na apa nagtudo na iti napigsa. Saan tayo anam na main? Huwag nga agpaisaw. Kalpasan da iti panagprosesyon tayo. Nagtudaw. Sa kalpasan ti sumagmamanungal daw. Nagtudo manag. Mayat ko mano agtudaw. Tapos madanuman dagiti bunubon kan pagraupan. Kumaa. Nakay. Kita ang data sumungad. Nay, napintas a babae.
Nagpudawan. Ay, ni Rodea mo't gayam. Saan ko ang magustuhan da ito kasla na bangungot ak itinapasama kita Agaasam ta kinamat na kami tagiti Chenso. Saan anak kapapati? Nabilag tayo di abroha. Pagay-ayaman na kami lang. Ay, kumariboso na di kagatwag. Ang mga no nakita na ti bruha. Ay! Anya na ito kagatwa? Masarong. At ang iti Chelso. Kamao dyan na nakakatwa. May tuloy tayo matlangan. Tiagpukan. Saan na dya bro? Hati makalapit ka na tayo. Itay kumapailangan mayak dito'y balayo, Samara. Kalpasan ti panagkapok iti balay na Crisante. Napanak pa'y lang amin na ginana. Nabannog kan sakit diya nagpasyararo diya. Diyak namin naruwang nagbiyahe. Oray di magkalak iti syudad. Kasla naman no ka naglugal. No pa'y asibigla ang tinapanan mi. Kimuyugak namin kini Crisante. Anapan nang kita iti bangkay ni Mr. Antonio. Ay, win kayam. Pada ang negosyante ni Crisante day dyan natay. Nasinggag dan sapay nga gayam. Isumat lagayam, Samara. Kastan samot dagiti negosyante. Agagayam da. Saan anasayaan ti agbibinuso? Saan ka di? Pudno launay takunam Rodea. Agkakabsat tayo amin iti matang ni Apo Diyos. Iso masapul nga agpipinateg ken agsisinakit tayo. Kas ka na. Saan ka di? Agyaman na tamay karya kagayam mo, Rodea. Ganggan na atak lang dito'y lugar yo. Kasapulak ti gayam, makasgan ka. Makaumat ti biyak di syudad. Nagadoa pa kay sungsungan. Saan nakas dito'y probinsya, anatalinaay. Pudno launay takunam. Presko ti angin. Sa diwa pa'y dagiti sidaan kas itinatang kanikan. Agpaspasyar ka di, iti baybay. Kwa, nabayagan na jak nakapan ni ti baybay. Adayo ngamin ti baybay dito'y lugar mi, Rodea. Sige, kakatwa! Ipakanyo na imbag titadam na kiti Chenso katagiti tatakala kayo. Kasbilin ni Boss Crisante. Kalpasan ti makalawas. Masapol nga addan may salo katroso. Alam ti bruha, bros. Saan nyo nga'y panagip kanyag na dya, bruha? Magabong tutak. Nakaadu tayo kuman. Agasem tinapnaparan tayo di kalman. Gapo iti panang sapol tayo kadagiti napugaw a Chenso. Saan aday dya bro hati makalapad iti kayat tayong aramiden. Boss, matayin dagiti dua kakadwa tayo. Anatupakan iti kayo. Nasaan kumamulang lang dagi jay? Saan kumana pasamak day jay? Ikalayo dagiti bangkay intun malam. Boss. No damagan to ni Boss Crisante dagiti natay akakadwa tayo. Kapilitan nga ibagak to tinapasamak kadakwada. Boss. Awan basol tayo. Itinapasamak kadakwada. Himboyo gayam ni Rodea kini Crisante. Anapan nang kita iti bangkay ni Mr. Antonio. Saan nakadean na istorya? No anya kano talaga ti impatay ni Mr. Antonio? Saan mo tatang? Saan namot ano takdakamot day tabanag? Ken tang, anya ko mga min nga ti bibiyang ni Rodea iti dayta. Kat inawis mo't lang ni Crisante.
Ay, amangan ko no, nangag na, ang nagsarsaritaan dati, gapo, iti pan nakatay ni Mr. Antonio. Tang, anya ti pagparikutan nyo ti dayta banag. Eh, sa anak ama parikutan, da sa ludsod ko laang. Ay, Sige, ang bayan tayo na pagsaritaan dayta. Inak man paikit di ijay bariker inton madamdama. Mangalak iti bayog, naramidag at kuribaw. Daan nga minan da jay kuribaw, kat mausar tulatan inton panagdaraan. malakip kumanan ni Manong Komar. Kan tinangisit a parswa a kinarangat na. Kasla, nagtaktagay ng paklaan. Ang saan? Ada akmat iti bangkag. Nagnagnaak pa'y anagawid. Istoryaat ko makadatatang kananang amangan no. Mapabot ngan laeng ni nanang. Isumot lagayam, asan tayo na nasarakan dati rong ina. Madamada man ang nagpukpukan iti kayo. Sandalat tangag nakem, kumar. Talo, tinatay kadakwada. Ken babaan ti pan nakabalin ko. Kinamat idadag iti tsinso, ngam kalpasan na. Sanda pa'y langag nakem. Pudno ka diti makikita kada kayo ina. Agluluwa kayo. Masakit anak. Ama kay matang iti kinadakas ti tao. Ah, Sanda ngagbutang amang dadadaal iti nakaparsuan. ina. Naranggas kayo at tao. Nakarangrangas kayo. Agarubos ang tilwa ni ina pakat. Apay nga initapyo na kita dyan soyo. Pati si Kasurot. Natudahal ka tita Chelsom. Di mo ka di manggag dayay, hagdong dungaw, bustirong, nakulaw. Anya ako laaw ti magpagam. Nagdadak ka lang tumataya, boss. Wala sumipayot na ka na tayo. Saan? Isagana yung nagitermasyo. Oh, istorbo kayo at tumatayam. Oh, Ha? Sige! Sumiplag kayo at tumatayam. Napatayan kayo. Ha? Ha? Kalat asimip nga titangatang. Saan? Nagkato na tumatayam. Nagkapot na kita tumatayam. Aping agulang lang kayo. Pandaran nyo dagiti Jensoyo. Saan na dagita tumatayam di makalapat ka na tayo. Kaslaad na nakitak a babae. Ngagtakdakdar iti dayjay abay tinyog. Ngun kalat ang nagpukaw. Masansan ka nung adaag parang dita a white lady. Kalukwan. Jakla mamati. Malakip ko lang rod ti bruha abakat. Anak ay gapuan ti pan nakadiskrasyak iti. Aging gaita. Saan pa'y anabirokan dati ron. Dumsagakit di kotsek. Isan pa'y gaya man ay balo nagtagiti tawa ken ridaw. Magkit di tatakaw dito'y lukat kayaw. Agam narigatan no sa nagsakpay na tao. Siriring pa'y lagayam da ama pitong kanana siya nang. Kat ni Samara nga ta. Ama pitong! Nana siya nang! Umayak man! Bitong, ada tao itilwas. Insamot krisan ti dayjay.
Ay, umuna kalatan iti kwarto ta. Kakon ti mapanmangilo ka titiri daw. Sige. Ay, abang man kiti ni Samara. Ay, Juan, Isabara, rumor ka pa ilang kita kwarto. Alak la ko matirik na daama pitong kanana siya nang. Saan lakit ti ang makapagkadkad ni Samara kanya. Gapo iti pan nakikita ka ni Crisante. Saan ako na nagtuloy? Subliak tulangan ni Samara ng tundigan. At may sana duktala. Paspasyarang gayam ni Crisante ni Samara. Ar-ar man nalakit di, uray at nobya na. Awan di problema iti data. Kapot sa saan matapod no, magkasingin kami kini Roda. Uray man kiti pinatay ko kuman ni Roda. Awan gaya. Saan pa'y nga amo ni Crisante at sarsarita kami kini Samara? Nga. Awan bibiyang ko, numaamuan na. Mga ano na singaktipan na turog mo, Samara? Saan? Nakariingak pa'y langit ay. Sarsardang pa'y laeng. Kapag iso amalpas ti dingdinggak a drama, itay manggagkutitimok ni Nanang. Naayat ka gayang magdengag iti drama. Day talang mo ti pagliwliwaan, san ka di? Awan pa'y mo't ngamin telebisyon dito ayan tayo. Oh, bayam. Isagutan kanto iti telebisyon. Tapno ada pagbuyaan nyo kada ama pitong kanana siya na. Ni, ikababahin sa. Apay ngamin na naibagak pa'y laeng. Samara, saan mo ko maapagkadkadan? Iti anyaman nga isagot ko ka. Ikan na kitigundaway. Amang iparik na itinapudno a panagaya ko. Rabin, ngam adu pa'y laang dagiti dadakla tumatayam. Abo manasbas itingat pun tayo ina. Agpat-pat nagdagita tumatayab, Umar. Di dapat turugan datirong. Kasla, nagdadakkel dagita tumatayam. Talaga, kadadakkel da. Ay! Maning sinakay di tarong. Sika ako lao. Ay! Masaga mataproha. Sardagan na kami. Haging iti saan kayo pumanaw dito'y bantay si Minublan. Saan kayo ngayon gaan nariribugan? Saan kami pumanaw? Patayin ka, bakit Ina, palpaltugan na tayo. Bayam lang agpaltog da, Kumar. Saan tama kita? Agsay-sayang dalang iti bala na kita. Bigat lang. Kita noan niya ti mapasabak da. Ni, Rodea, si Kamot Gayam. Sumar ka ah? Agyaman na. Mapay nga takas ti marikitnak na makasamot ni Rodea. Talaga atsak maawatan na kiti matana. Agmay may sa ngamin, iti pag naadak abalay ni Crisante. Iso nga awan makasarsarita. Rin ang brabi iti napan iti balay na. May nakakanong pinasyar. Ha? Napintas ka ngamin, Samara. Malaksid ki ni Crisante. Ada ka di pa sa bali, amang paspasyakan ka. Rodea. Pasensya ka iti panakibiyang ko. Saan ko kumaarumbang at damagan kan ka dayta? Saan mo tadakas ti panagdamag mo? Ni Crisante lang ti agpaspasyar kanya.
Nabayagan nga agar-aron kanya. Nagasat ka? Nabaknang ni Crisante. No, Jack Mariro, may sa kadagiti kababaknangan dito Santa Romana nga iliyo. Ado ti negosyo na. Ti panagtroso ti kapigsaan a negosyo na. Napalawlawan sa ngamin ti bantay ti lugar yun. Malaksi di ti kataltalunat. Bantay na ti makitkita. Wen, Rodea, nalawa ka bang bantayan ti mang saksakop dito'y ilimi? Dahito la barangay mi ti pakakitaan iti nalawa kataltalunan ken bangkag. Uray ije bangkag. Ado, dagiti dadakkel kay kayo. Amangan no makasi nga akla una yan, Samara. Saan ako ngagbayag? Barang makasubliap to manen. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti mapaspasamak kadatirong ina? Nakatangkaya ganti init, ngamat maturog na pailaan. Hindi. Apay nga kay ayat-ayat ni ina pa ka. Kapuga tayo, di pa nakapuyat da idirabi kumar. Sanda nakaturog. Gapo, kadagiti bumanes bes at tumataya bidirabi. Kaslag tudo iti rabi. Gapo iti kinasipngat na. Saan na naulop idirabi Gapo, iti kado, dagiti dadakila tumatayab. Kasla nangaplag, iti tangatang nakasipsip ngat. Naggapan nga tangagpay so dagaya tumatayab. Nagdadakkel da. Mabalin na mas daw ka, iti dayto ngay bagat. Dagi jaya tumatayab, ti mangay aywan, iti kabambantayan. Anya? Saan nakayat dagiti tumatayab? Ang madadal ti apunda akabambantayan. Gapo, takaipapanan mo't daytan. No kwa, ti pan nakaungaw da, kumar. Kasta ka din. Nakapana umot gaya mo ni Rodea, Samara. Anya ayat timbang bagana. Kuanang, imay mutlaang nakisarsarita. Napan kanu iti balay da Crisante idirabii. Ngam, saan na anadanon. Imbaga kanu ti may sa ataw ni Crisante, nga imay nakpinasyar. Kati amo na. Ada pala ni Crisante ditoy. Saan mo't nga takas tananang. Adala dinamag na anakas daawak. Malaksid king Crisante. Adda ka di pa'y sa bali nga agar-aram ken ka. Kuna namat na. Anya. Kat, imbagam. Di may papan ken ni Komar. Sana nang. San namat ngam amo ni Komar? Ken, san magpaspasyar ni Manong Komar kanyak, nanang? Anya lugar dito ayan ko. Naglawa ka pambantayan. Nagdadakkel. Dagiti kayo. Ha? Anya ti? Nagado atadakkel ang mata. At mata dagiti kayo. Kasla kumilaw ti panangkusilap ta kanyak. Kala at anagangin iti napigsa. Nagkaraw dagiti sanga dagiti kayo. At daima kan ramay dagiti kayo. Kasla kayat nakagamataan. Saan itarayak ina.
taon ay taray na. Awan ka ti tinadlaw mo kun ni Tirong. Kabayatan ti panagtaray na. Kumar! Kasla nakabutbutang tilangan ha. Ken, kitam. Nakakidam ngagtartaray. Ano niya? Nakakidam ngagtartaray. Makita na nga ron ti dalan na. Agtag taga inep ni Tirong. Anya? Matmaturog ngagtartaray? Adda ka di kasta? No saan na makariing ni Tirong, iti panagtagtagaynop na, amangan numatnag iti diras, ket santon na pulos amakariing. Nagkuha ko kan, iti day taabadong, Crisante. Adang sakit din napate kapag nam. Nakasangputak pekit din, Rodea. Nasapa ka rimar. Tano talo aldaw ta, iji ka bambantayan. Diakon masangong aramidan. Saan ka di anay bagadag iti tao nga imayak iti rabi? Saan mat? Uray di nakasangputak. Nakaungutak tamat maturog ta. Pinasyar mo kanumat ni Samara. Anya? Am-amom ni Samara? Iti na minsan na panagpag na pag na. Nasabat ko ni Samara kat nagamam mo kami. Saan ka din nga imbaga ni Tirong? Nagpakuyog ak kenkwa na idi amapan iti balay da Samara. Kaslawan malagip ko nga imbaga na akas ta kanya. Ngem na ibaga na nga nagpakuyog ka kenkwa na. Iti balay da Samara tinapanan mi. Nabayag gaya mo nga gararan ka kini Samara. Saan nakapay ngay naklon? Rodea, No may panggap kini Roda, saan ka amadanagan? Maawatan ka, Crisante. No anya ti kunam, tulungan ka pa yung agaram kini Samara. Nasingad kayon sa talaga kani Samara. Kaslakas dayan, awan tiga puna, asan nakaakayat ni Samara. Baknang ka, nasingpot ka man. Anya ti panagkitam kanya Rodea. Talaga nasingpot ah. Langam tinasingpat. Jakla mo kan ka, no danalimod nga aramid mo. Anya? Ang angawan kalaan. Agawid ak man laan. Sukunan daklaan ang masapa inton bika. Awan mo't lang ter-aramidak iti balay nanang. May tayo laangan dito taltalon nga gala iti balangag kan bisukol. Ay, sa bagay malako mo't kiti ati balangag na. Huwan nga ron. Dagito'y laktan ati an-anusahan balaasang ko. Ngumnay, dandanita mo't nalipatan iti osaran ta nga gala ka dagita. Imunag nga minan dagiti bisukol nanang, tanabayagan ati nagtudo. Huwan nga ron. Ada kayo gayam nga di na dito taltalaw. Ay, waldang! Inawis nak ni Samara. Nga mayagala iti bisukol, iti tambak, igiti tambak. Oh, naggapog gayam. Awan kayo balay tayo, rumor kami ah. Ay, napanak man iti balay tatasyaw. Kitaan nyo anay magtipagnaan nyo. Amangan no di yung masiputan ti ulag. Makagat na kayaw. Ay ah. Ajay. Nanang. Amangan no na pagbiddutan yung nga ulag dagiti dudon nga aglalagto iti karutan. Imbagalaan ni tata nga ganad ta iti ulag. Ar-ara paapon yun samutan nga daulag nanang. Saan tayo mo na nasiputan din nagturungan ni Tirong ina? Amangan nunat nagmatan iti derlaas.
Nangagtakuman ti panagasog na. Ken panagpaarayat na, Kumar. Anya talaga tinapasamak. Kita nyo. Maturog pa lang dagiti kakadwan ni Tirong. Talaga na puyatan day di rabi. Panggayam, saan ka kadiya may ileukin ni Samara? Sumagmamanungag pa iso nga datayo dito eh. Ang mga nukasapulan nak niya mapitong. San pa'y anaarado, tinagburasan mi ti mais. Kunana iti amamulaan manen. May mayat, nagtubo nga umuna sa marado. Tapno lalis to ngagtubo, dagiti bukal ti mais. Amo himot kaya, Mina. Wen, amok. Inton bumaybayag. Maam-amonak to, anaimbag, Kumar. Nuapay, nagbalinak a bruha. Ken maysa nga engkantada. Nakitut ni Crisante. Diyak na nakit. At saan na pa'y gayam nga amo, agam amo kami kina Samara. Agasong ngamin, katipan na kaamo na. Pudno, nagkasingin kami kini Rhoda. Mabalin, anabainan pa eh. Kat ni Samara. Pudno nga ta. Timbaga na kanya, nga awan sa bali nga karanam kankwana. Dandanik la dinamang, no adanam amo na ngagnagan iti Kumar. Sa dinong agpaiso tayan ni Kumar. Masapol ang masarakak ni Kumar. Daras mo't gaya man ti pasangwanak. Pasig adadakkalakay kayo kan natatayag aruot ti makitkitak. Kaslawan pagnaan. Awan makitak adesdes. Ngem kasano anak kadano nakditoy. Malagip kong tinaitagtagainap ko. Kasla tao dagiti dadakkalakayo nga adda mata ken ima na. Nagtartarayag iti puteng ko, taamangan no ka matandak. Nabangungotak. Ngem kasano anakadano nakditoy. Anya ti agoy oyas. Nagdakkel na karasahin. Nagsarteng ket sinangon akon. Ang nakasagana at umukaw at tipaltog ko. Diyak na puntahan. Matay ka nga ulag, be. Ipusak ti bala tipaltog ko, Nagkaglisak. At naga ko nito na ras. Saan? Paglahangan to nagakapatak itirapot ti kayo. Nagistayan akon. Nas ka na masapulag ti dalan nga agturong itinapanandag iti kakatwak. Masapul nga ituloy miti agtruso. Ti bruha bakit? May isa lang nangilaw. Isa na nakapagpirma, Tirong. Natay ka kuman. Ayok ka bakit? Talaga, narigat na matay. Tidakis aruo. Payasan na kasardingan. Masapul ang makamag ka. Kat itatag ka kan Boss Crisante. No di mo kaya, kimatay. Saan mo nga ituloy day tapanggimaw? Sana makamag. Mas ka na nga bakit? Kabailan ka kamagan ma!
Kala at nagpukaw ti bruha, bakit? Amaw masaan nakakabalan tirong. Talagasan kang agnakam. Dakes ka. Kita nuan nyetim mapasamak. Da kayaw nga alumpipinay. Rumuar kayaw iti apon yaw. Nagadon nga along pipinig kag kamkamatadak. Saan? Lingdak ti rupak kan tilapaya ko. Kagkagatantakon. Malagip ko ti may nga imbaga ni Rodea kanya. Nasimpot ka no ni Crisante. Wen, nasaya at ipagpakita na kanya ngam amok asan na impag atao ni Crisante. Kaputa, naagom iti kwarta. Ti kinabaknang na ti didyusen na. Katay tati kabuteng ko. No aramatan ng ti kwarta na, tapno maipatungpal na ti kayat na nga aramitan kanya. Ngam saan? Jak ipalubo sa mapasamak dayta. Matayak pa'y nga umuna. Ay, di mat lang aminan agto daw. Tapno maaradok ko man ti pagmulan iti mais. Nakasaganan ti bin-e ang maimula. Saan ka di matlaan na bukbak? Saan aman ano? Iti nakaibitinan na. Iti kasukuran iti ngatuan ti dalika na paglutuan. Ni Manong Komar, malakip ko magpaiso. Apay nga saan ngayon may ditibalay. Ay, Kumusta nga ta ni Jabangkan? Anyat arabi daw. Awan nanang. Agtugtugawak laeng. Malagip ko nga rod ni Manong Komar. Kumusta nga tan? Boss, tapanan nyo. Yamog no na tayo kayon. Anya na tayo ngay bagbagan. Ika pa'y magapot. Anay ko. Nagsakit di nakagat na ti along pipinig. Kanapa yan nakamulang lang kayo. Nakapukan kayo kumamanan. Saan kami ang mga pizza, boss? Boss, kami mga boss. Tapos uyan kayo itangal daw. Ngaminton bigat. Masapol nga ipamay tayo ti agtrabaho. Madamati pa nagisaganak kadagiti badok nga itugot ko Crisante. Anya ka di nga oras, adagasenda. Alas 4 iti parbangon. Kabalam ka diti agring iti masapa? Awan magnatatusa, no maladawak ang makariing. Napaiso makiti dahi nga imbagam. Awan gayam. Oh, ato iti jacket mo. Iraman mo nga ikarga iti bag mo. Masapol mo to daytoy. Agyaman na. Ammo, no kasto iti kinaasikasong ken ni Samara, aklonan nakalakit di. Sanlatta ama anawa datirong iti panagtarik kayo da. Nangikuti nagsasaritaan da kadagiti kakadwana. Ituloy da kano tagbukan iti kayo intong bigat. No dayta, ti pakariribukam. Amang lapad ka data. Apumanawan dito'y bantay. Matuloy latta. Ti sasalugtan, Kumar. Anya nga oras apumanaw tayo ina. Parbangonan ta, ti sumalog. Pagpagnaan tayo ka di? Nay, saan mo ka di akabalan? Aramat at tibilig ko, no anya ti kunam. Sige, no day tati ko na yun. Kumusta ang ni Samara? Nung ulto kajak nakita.
Kasla makarit na kiti ilyo. Ay, kumar. Kalat, anagulimot ka. Anya, ti pampanunutan. At danadlaw ko pa nagbalbali ti pagkikina. Kaslag pampanunutak matin na tao. No, may sa kanton na nananaya tao. San kanton na makasubli ije planeta yaw. Diyak ka mo no kasano palubusan nak ti army. Ang makasubli iti planeta mi. No makasubliak pa'y. Ti pampanunutak. Ti panagaramid ko iti naimbag. Pangaramid mo ti kinaimbag. Tapno makasubli kayo iti pagarian yaw. Kasta ka day, kumar. Kaslakas jaya nina. Nagtultuloy ang madadal ti nakaparsuhan. Dumteng to ti panawan ang madadal ti lubong. May ramraman ang madadal ti planeta mi. Panakadadaal ti si bubukal ay universo a pinarsuan ni Apo Diyos. Anyan na nagkasang, kumar. Nang parswa ti Diyos iti pagtangan dagiti amin na tao a may pasngay. Akadagiti matlang dakas a tao ti mangdadal. Dagiti agum iti kwarta akas ken ni Crisante. Ina, Sakbaya pumanaw ta intun bigat. Ada masapul nga ramidan ta, kumar. ha? Maminsan pa ngay kanta ti pagnakman ni tirong kandagiti kakaduana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si kaman tinasap, anak ring itapitong. Magkapkapil ka pa ikit din. Ay, agtimpla ka mitan iti kapim asya nang. Adan sakit tinasapa apapanam. Awan, intun bigat pa lang ti planaw. Panagaradaw. Inakto kitaan ni Kumar intun malam. Malagip ko man ni Kumar. Di mo't nagparparangan. Mga no awan tinapatag-arantana Nasayaat mo, no saan nga umay. Ang mga no makita dagiti pasurot ti Crisante. Ket pagatapan da nga agar-aram ken Samara. Ay, anya ka di dito apang panunutan ba't pitong? Saan tayo nga amo no mairamraman tayo apagpupudutan ni Crisante. Gapaw ta saan na amalukoy ni Kumar nga agbalin at tao na. Nalamlamis kumamanan. Nutrak tinagluganan mi kinirunti asimang at tito'y bantay. Nasalumsong kanangin. Kat bigatan. Ang kasla saan ang malaming ni Rotea? Kasteng kayam dito ngay Crisante. Nagtatayag dagiti bantay. Anya ti aday di baba? Karayan, kadawaig. Ado ti dadakkal abato iti deraas. Numatnag, tinagluganan tayo ti deraas. Matay tayo amin nga agdisso di tababa. Ipalubos mo ka di? Amatay ka, Crisante? Awan ti tawad di matay. Ang jak kayat ni matay. Ken uray si ka. Jak ipalubos nga dadakas ang mapasamak ken ka. Sayan, dagiti kinabaknang mo namatay ka. Kan, saan mo ama asawan ni Samara? Anya? Apay nga minaday tati pampanunutan. Sikatin ang ibaga itay. Amatay, tiya sino man amatnag iti daraas. At palpalpan da tirong. Kalpasan ang nakapamigat na. Intong madamdama. Agpukan naman na niti kayo. Adon tinapukan da. Ni inapagat. Sa dino tatayan na.
Kan anya ti pampanunutan ng haramdan. Ha? Ni ina, kalata nagparang. At da isinsinyas na kanya. Asit ka. Apag sinising pailaeng tinit kakadwa. Yan masapol nga agapura tayo nagtroso. Mauyan tayo ti aldawa saan tayo ang nakapagtrabaho. Sakpaya dumanon ti Domingo. Addan umtas ama ikargay ti truck. Boss Dirong! Ang model tingi pa na gito dyan so. Tangkan ti kayo. Pagkatapon lang kami. Abong ti ulo apag sasao ni Boss Crisante. Saan kayo nagreklamo? Asahin nyo tinangutel at dikadin ang ipandang iti Kenso. Talaga, natangkan, ti Hulyaw. Saan kayo paila napabutngan? Anya di pagbutngan nyo, kakadwa? Hoy, ka bro. Saan da kami amalaptan iti kayat mingaramiden? Siyak, nagbambantay, di ka bambantayan. Mawatan niyo? Siyak! Kalat, anagangin iti napigsa. Boss, mayangin kami! Gigante! Si Kanti magamu kadakwada! Nagtayagan ay kante. Masisira pag itilawag. Alaga madagdagdagas kayo. Rumbang nga mo kung kayo. Nangrunakin ka. Oh. Maungaw kayo aminitan. Maungaw kayo itaminan! Maungaw kayo! Naituyan! Di ka nibusanan niyo! Nakadanong tayo ka din, Crisante. Apa yan nagsardeng tilugan? Adayo tayo pay keres. Apay ngayon sardeng mo tilugan. Di mo ibaga papagnaan na kami. Anya? Anya? Nadadaulan tayo? Kasan ang road tayo yan? Saan matkit di ang problema kanya? Mapilitan at sakit din amang sarili pilod ko. Awan problema ti makina da ito alugan ko. Amangan no basin buat lang ting karga magasolina. Crisante, deras gayam ti si kagantayo. Mabitang. Apay nga gargaro tilugan. Siyak lang ti dum sa agrodea. Adala kita. Apay? Salbag kakiris. Rodea, dumsag ka pailan. Agin inayad ka. Saan ka unay nga gargaraw? Di may sa apili di akilikod apaset tilugan mo. Dandanin agbit-bitin. Dandanitay na deras. Saan pa yung agandar tilugan? Naipasubukan, Rodea. Magmag na tayon. Nang, rimor gayam ni Tatang? Napanan na kano? Napan ka DJ Bangkag? Ay, saan anak? Imay itay ni Tasyo. Kat mapanda ka na makipagkaras iji danaw. Itipis karya iji danaw tiket yu asawan nanang? Ay, Po, nagimas nga tan nga iti na ituno agurami kan ar-aro? Kastamot tan iti dalag kan paltap. ay, nasakit lang amin ti masingil mo iti ti palta. Ay, Barang nga rod adu ti makalapan da. Kat nawadwad ti mabagi ni Tatang, nanang. Ay, inakto patigwan ni Manong Komar. Inon-on na amon. Agam sapay la ko mga rod taadda. Apag isumot inton bigat.
Inton bigat nga minti plano ni tatang mo panangarado iya nagburasan tayo iti mais. Nasaysaya at kumapay kiti ano agtudaw. Nagsublikan iti sigo dalangam, kumar. Iso mas daw kay tinapasamak kadati raw. Napukaw amin ti puta. Kaslan na unat dato kak ina. Nataydan sa mutan. Makaput dan tumut lang. Ngam siguradaw, anasakit tutit pagbagida. Kasla na unat alandaw dagiti takyag ken gurong anang danog ken nang pugtar kadakwada. Anya nga ti sumaro ng aramidan tayo. Sumalugtan, ngagsubli jay patad. Kasapulan ang makita na kan ni Samara. Tapno sa nga agatap dapitong kansyanang. Huwani na. No mabalin. Sanda kumapay ang maamuan ti pudno akin na tao. Wino kinasya sinok. No pa'y awan rumbang apagbutngan na kanya. Ay, nabuwak dagiti tumatayab iti dayjay abanda. Pinasayat surutan na, kumar. Sige na. Ibagam lang no nabanog kan. Kan di mon kabagalan ti magnarode. Agsardeng ka na ginana tayo pailaan ka. Wah, salbag akiris. Saan nakit din ang napagandar tilugan. Si kansamat tinabanugan, Crisante. Agi na nata pailaan. Mawawak pa ikit din. Apa yung pinagbatin ni Kiris? Masapol ang maipamuspusan na. Asan amat nagitideras tilugan ko. Rodea. Mawawak launay. Naimbag ta nagarbisa. Saan abalin nga uminumak iti todo. Anya day tanaraman. Nagadon asunggo iti aring gawas na kita kayo. Kunak nagtuntodo saan magkayam. Anay ko. Nasakit ti si Bubuk kalabagiki. Sa tinutiayan ko. Apay akasla ang pampababaag. Ang salog gayam tidalan. Matnaga ko nito kapitagan. Amangan no gayong data. Makita yung kadidaya alalaki na. Anya terharamidan na. Umasiday tatap no mamuanta. Nga masapul asaan na ta makita. Wah, itapagkiram. Adda kami itilikodan ti lalaki. Kaslasan na kami anadlaw. San na kami laki di makita. Kiris! Anya ti problema ti lugan mo. Amo yung gayam. Kita nyo. Nakikto tati maliyaw. Saan na ta makita? Amaw no anya ti problema na. Ay tinasaya. Tulungan da ka amang iplastar iti may sa aligay ti lugan. Dandani kayo gaya manatnag iti deras. Bruha. Ina, makita na tagayam. Ay, yan kang agbuteng. San ka mananaw? Agtungpal ka lakit diti kaya't kau mapasama. Ay, san ka agmulang lang? Tungpadam lang ti bagak. Narisutan ti problema ta makaawi diti pata. Naggapam ka day siya nang saan naka nasiputan ni Samara Aremuar. Adda nga ron nang ko nga ungor ti lugaan. Amangan ko nak no may manan ni Crisante.
Uno saan dagiti pasurot na nga idauluan ni Tirong. Ngam limabas mo't lagayam. Uray ni Rodea. Kaano dahi di na o di ay na. Hindi kalman sa lang mo't. Kunak man doon na panab. Adalaang napan ko imbagakan baak. Uray ka no isunton. Di tumulong nga agaradaw. Napan ka no ni Komar bangkag. Saan na anadanaw na. Ang magad no dalaang mo't na panan na Ay, nalabit akas taa. Ay, nagtukitaan inton malam. Nakadanon tamadlangan, Rodea. Nabanhugak anak na. Sa anak unay anarwam. Akat sika, kumusta ka? Nasayatag lang, Crisante. Saan ka nabanhog? Di ka man lang naglinga. Kat na naglamis, Pat. Kan napayagan na kayat ko ti makapat dito bantay. Ngam ayan da tirong. Apay nga awan daman. Napanandang agpaiso. At dadagiti napukan na kayo. Nagdadakkelin. Hangam, apay nga awan da. Tirong! Oh, Tirong! pukaw ka. Awan nga rod ni Tirong. Tirong! Ayan nyo! Mas daawak kin ni Rodea. Saan anabanok anak na? Idinto asyak kat kasta unay alingat. Kan anang sab ko. Paglakid din to nagkakaputak iti nalagdananot. No nagtaro sa kiti papa. Awanan. Nabsuok at kuman iti kapitakan. Gayong laki dilay jay. Jakpay na tayo no sa anak ama kaaon. Ayan nga tadag iti kakatuak. Ha! Ni Boss Crisante ti makitak. Kaya't nasawan, imay di mano dito bantay si Minoblan. O, anya nga tati aramidan na. Dumaamuan na. Tagiti inaramid ti bruha kada kami. Amangan no saan amamati. Kat no ibagak ti pan nakatay ti talo at haumi. Anya nga tati aramidan na. Naglaw ko, alas daon ni Crisante. Ajak na banok, naglinga. Dumtang ito ti panamon. Amo-amon na, asak anak at tao. Ngamsak baya mapasamak data. Masapol at tangal kon tibiyak na. Oh, apay adiyo binitbit na kita karga itilugan, sanong. Saan may nagay-nagilugan, boss? Anya? Uray di Kirkis, awan Mark. Ang mga doon, nagday-tilugan nyo iti diraas. Wah, salbag kayo. Apay nagpungtot ka, Crisante? Kwa, Rodea. Jak nalapdan teriknak. Ket dayjay atirong. Ayan na. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.